Belai kheno uanamasingcha mangpili kasai phaikha sal kwthang kwthangno hor nangnani nangkha nogo Champahor VC amchaio hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Koktwma mamani logi logino borom gwnang MDC Porosmi Debbarma phai sokphainani nangkha tei fire service rokno koktwma rohormani lerwi phaima bai hor narwgwi maliya kami amchaini lukurokno jotono pal pal khwlaiwi hor butharnani nangkha. Tamo kok saka borom gwnang MDC Porosmi Debbarma, khwnawi naidi. Bureau Report, Nokbar News. Naigari, naigari, to tongkho. Khe tamhinani, mane, uanamasingcha ba dukhojonok kok. Tini chini kaisa meeting tongo, chini City Hall nogo. Chini meeting cholino tongo. Emon somoi hotat chani rok phone phai sokphaikha je chini Temri khamo nok khamwi tongkha hinwi. Hingkai meeting no a jaga no yakarwi loi logino phai sokphaikha. Phai sokphai nukha je hor burum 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 chunglai tongo. Hingkai baksa baksa hor bwtharlai tongo. Hingkai fire service no to phone khlaijak. Hingke fire service phainani kisa lekha lermani bo karon tongo, hingke chini mo bai Khowai ni phai sokphainani prai amo hai 18 kilometer wngo Khowai bai tabuk je nok khamani jaga. Hingke fire service phaite phaite hingke almost nukha na ani ukologo nok khamwi si paikha. Tebo chwng jotto pal khe miliwi try khaikha je kono mote da mo nok to khamkha khamkha, tei kaisa nok no bansiri da narwk mano hinwi pal pal khe twi khoklaiwi kono mote fire service phai sini swkang mo nok no chwng kono mote khai chwng narwkha. Hingkai belai khai to kharma sijak bahai khe hor nangkha, tabuk saimaya kho hothatsa salo. Hingkai bongni nokni manwi khunwi boni bason potro rangchak richak joto bini documents tei arambo khaiwi joto no nogo no. Hingkai tabuk to kun phan marokliya, kun phan marokliya mane kutta phan marokliya. Suchi kongsa ba khudung tungsa phano emon obosta marokliya. Hingkai chini fire brigade phaikha, tabuk chini thanani borok phaikha, tabuk ang tahsildar no ringkha, tahsildar verification khlaiwi dati dati jesuk mansak bongno bongni compensation nok khammani hoite bongni furniture damage wngmani hoite joto kisu everything jeswk phano ekdom dogoi khai rwnani bagwi ang nije bo chaitoknai, aboni logi logi ang personal bo bongni nukhungno chubanai. Tabuk nok khamwi thangkha, abono teisa tini saljani bisingo pasa khe songsai rimaya. Koi dini bisingo, khwna ba sonini bisingo bongno tongnani jaga, bongno nokni no swbaiya koi tei kubun jaga abo to tong tongnani amo hai subida khlai rinai. Abo to belai khe kharma sijak yango toi bono bon nukhungo chalok tongo. Khoroksa bini buko, bwsai bo, bwsai bo. Bochor aro khiwo, aro khiwo. Tini akha bikha o mama tini jodi nok bisingo tongkha kai, akha bikha bono normaya. Bo tini akha bikha mwtai si sai thangamo. Belai kharma sijak. Hingke to palani rukurok bo kaham khe chuba laikha, jotono pale mole khai hor bwthar laikha, twi sal laikha. Aboni bagwino chwng kuno mote mo nok to khamka khamka, haiphano mo tei baki nokno chwng kuno mote bansi narwkma. Tabuk ani torof theke ang joto mansak ang chubanai, plus aboni logi TTAADC plus tei state government ni hoite tamo tamo mohai rokni bagwi chini disaster management rokni bagwi tamo tamo facility tong ba features tong, aborok facility rok naiwi ang dakti dakti no SDM, DM o laisuwi bongni o jagani samungno ang baithang khlaiwi rinai.